Bekkunore juju. Ecche ektal hujijonok, mor ei aam gacchot eto phul pocchon, ei phulun dene mui ektal huji. Ibe mui gelle bojor hinyonge Dipok Babu Salabottun, jibe agedi bhante elo, tattun. Te mui ei video bo ecche banangotte bishes guri jara alsi manuj, jadi aam hebatte mone hoi, sigunotte. Ibe olode grafted sara, gelle bojor hinyong, tumi so ei bojor phul pocchon. Te alsi manucchunotte hi oi? Ekko aam biji sarei surai, se aam bijibo gejei gujai gaccho dangor ode bohut somoi lage, pele sile 5-6 bojor lage aam dotte. Alsi manucchunotte mane bacche thakke ektal mane alsi gore. Te sene jadi aam hebar mone hole endokke grafting gocche aamo sara hine na. Te mui gelle bojor hinyong, ei bojor ei eso. Hoto dola aamo phul. Te iyot ikkini phulottun aam je form odon, ekdom sigon sigon guri ikke dega jai. Dega jok, aam gaccho jebabe boleye, hudukko aam lagon. Te aam jokkene lagibak, sekke mui je aro update dim. Te senettei jara jara aam saj goro ba aam jadi hebar mone hoi, tumi mor channel-lo je subscribe guri pariba. Mui nitto update dim. Te iye so, oto dol guri phul pocchon, ekdom dola. Tobe iyot mui je hiju vitamin mari dong. Ei vitamin-an olode boron gurinei ekkan mane powder age, Amazon-ot o pai. Sen pani loi mix gurinei spray guri dena. Sekke hi oi, amun mane dole lagon. Te amun jokkene angulo mada para para obak, sokkene aro ekkan daru age. Mui sen tomare degebatte jangor. Ei, se darugan olode iben. Ei darugano nangan olode Fix It. Ei so. Te ei darugan spray guri dinar time-an olode amun jokkene angulo mada para para obak sokkene spray guri dena. Te iyen spray guri dile hi obo? Sekke se amun mane juri no jebak. Dadigen ekdom doromoro gurinei thebo, ammo mane hono puk sara nei gurinei sekke te lagi paribo. Ei senottei ei darugan apply goronde. Ei Fix It, ei darugan Amazon-ot online-e order gurile pai. Mui iyen online-e annonge. Iyen bej dam noi, 300 something, mane near about 400 pocche ei darugan. Iyen hub gom daru. Ei so. Te dega jok mor ei King of Sakapat aam gacchot hoibo lagon. Aam jokke duribak mui sen je upload gurim, tumi bekkune sei peba. Ibe olode oi bucket-ot lageyonge gelle bojor. Tobe ei gaccho mui eto jotton gorongor, iyot sagolo gu dong. Sagolo gu dinei di daily mui ek bucket pani dong. Te ei somoyot judi pani no dili, sokkene amun dole no lagibak. Te senottei daily ekbar hamakkai pani de pore. Te se loge mui hi gocchong, ei aam gacchot iyen jen degor tumi color gurinei, iyen olode Surf gurinei ekkan anti fungus medicine age. Se anti fungus medicine an doi aro CBD mix gurinei aam gacchot baji donge. Te iyen baji dile hi oi? Jokkene je hono gajot phul dhuribek, gaj nahi midi on bili. Te midi ole gaccho mane puge han. Te senottei ei CBD loi se sap antifungal medicine an mix gurinei judi iyot gacchot mane libi dile sekke gaccho hissu no obo, puge hi no paribak. Te amuno mane dole lagibak. Oto dole docchon motamuti gaccho lungi pocche de, ei eso. Ei. Oto dola phul. Ei phulun denei moro monot ektal huji. Hittei ei aam gaccho mui eto jotton gorong benne belli. Sei jottono onusare te icche more enukke phul dhurinei degar. Te dega jok aam hudukko lagon.